Duita young Naga entrepreneur Avika Yeptho aro Kavi Yeptho milai kena AK Customs koi kena aji car customs dealing point aro service center khulishe Chungaiziang Colony, Burma Camp, Dimapur te. AK Customs te sob gari laga customs parts pabo koishe, ekdam reasonable price te. Aibi etu la details sabo reporter Adona logote. Nagaland te beauty parlour tu bishi ase, hoile bi gari laga beauty parlour tu komti ase. Ene gari laga beauty parlour e koi dibo. Aji yate Burma Camp etu traffic point osor te AK Custom koina aji khulise aro moikhan etu moikhan jani paise yate AK Custom te sob custom laga accessories item sob pai jabo koi ase. To etia moikhan yate malik duita bi ase, tai duijon logote bi etu sob koa laga tu ki ki parts ase etu bi moikhan hudi sabo aro tai khan laga facilities, tai khan etu service bi kinika di ase etu bi moikhan yate malik duijon logote moikhan jani sabo. So first of all, thank you Hornbill TV join kura karne. Gari la beauty parlour ekdum sundur khuli dise. To anyway, aji etu apni duijon laga AK Custom etu dukan khula laga yate ki ki parts, ki ki items, etu gari la accessories khan ki ki pai ase? Acha, moi first apni ke bishi thank you koi ase apni etiya aha nimite. Aro etu juntu AK Custom ase, moi la friend Kavi aro moi pra khula ase. Dimapur te bishi ase de, custom shops ko ya accessory shop bishi ase. But moikhan olop alag kuribole moikhan try kurise. And moikhan Naga entrepreneurs khan bi like bishi kom ase na yate. Ahi ase, but we are more focused on government sector. To etu karne moikhan bi nije ekta kiba kuribo karne moikhan etu ekta notun ekta startup type moikhan khuli na ase. To yate AK Customs te moikhan ki kuribo koile apni khan yate sai ase 4x4 items hobo, alag gari ki ki items hobo, sob la parts apni khan yate pabo. And alag khan tu kinke reasonable koi tu na, but moikhan pocket friendly ko. Pocket friendly in the sense ki apni ahine saman ene like na price bi nuhudi ne ekta price quotation te apni loi lobo paro. Etu moikhan apni ke guarantee dibo paro 4x4 parts khan te. Kile koile moikhan direct manufacturer logo moikhan link ase aro moikhan apni ke etu saman khan supply kurina ani dibo pare. And plus apni kunba ete Dimapur te ase dukan nai koa tu nohoi. Gari kam kuro jaise koile customer tu hodai king thake de. To king ke hodai king nisina rakhibo lage. So for that we have built AC cabin. Apni gari kam kurise koile apni aram se bohibe. Ya apni aro washroom bi alag lage na. Enika washroom karne bi digdar hoi jai. To etu khan sob facility moikhan yate di na ase. Apni ahibi ekta gari kam kuribo koile normal bucket seat lagabo koile apni like 2 to 3 hours lagi jai. To pasina te boha bodli apni aram se, king to king ase na, to aram se AC cabin te bohibo pare. Etu khan facility moikhan provide kuri ase. Enika koine every Alto, purana Alto 2012 pa loine Hilux hobi, Isuzu hobi, ki gari apni naam kobi, sob la parts khan moikhan apni ke available kuri ne dibo yate. Thik ase. To etia apni khan etu service laga bi kotha koi ase. Mechanic khan bi apni khan nijor ani na yate apni khan la store te diwole ase na, na kinika ase? Etu mechanic la kotha bi moi apni ke kobo de, Dimapur te ekta bishi mechanic la ekta alag trend ase na. To say example, tala bi dukan ase, mola bi dukan ase, ekta mechanic pra sob ke cholai de. To etu koile ki hoi ki apni la quality saman tu kinika bi bhal hobi. Lagile chicken mangso bi hobi, karigar bhal nathakile tu eku bhal nohoi de. To etu guarantee moikhan dibo paribo. Kile koile moikhan dedicated mechanic loi kena ahise, trained mechanic moikhan loi kena ahise. Etu mechanic tu moikhan la under te kam kuribole ase. To mechanic nimite apni khan eku chinta nokuri, harbari la kam nohoi yate, quality kam hobo. Etu karne apni etu karne eku chinta nokuri. Hoi. Thik ase, etia manu khan sa manu khan toh jani thakibo, hoile bi ene spot te ahi kena etu ki ki parts ase sabo naparile bi online te bi eneka social media te bi eneka ene parts khan hoile bi order kuribole nahoile bi ene call kuri na apni khan ke hudibole laga service ase na nai? Hoi, etu khan sob available ase. Nagaland te kunba manu khan moikhan ke jani ase pare, mola All in One Entertainment koine mola Facebook page ase. Facebook page ase, tate almost 2 lakhs followers ase, and YouTube te bi like 4 lakhs subscribers ase. To moikhan etu kam tu Dimapur te moikhan ekta etu dealing point khulina ase, but moikhan North East te kun kun jaga hobi moikhan saman tu supply kuri ase. To Dimapur moikhan Naga manu nimite etu ekta facility moikhan yate provide kurina ase. To ki ki saman apni lagibo, next day delivery moikhan apni ke guarantee dibo paribo etu saman khan. Mane online delivery bi ase mane? Online khan sob delivery apni khan pai jabo. Say example, ekta custom kam kurina ase, etu ekta Jimny eta display te ase. Acha, chalo, olop etu Jimny la bi koi dibi. Etu Jimny ase. To example, normal seat covers khan tu bisi khan lage de, normal seat covers khan na. To etu seat covers khan apni yate ene dikhi pabo. Etu bucket fitting na, bucket fitting seat covers ase. Aru etu juntu Toyota ase na, Toyota Fortuner Legender, etu la seat covers, etu tala textures te etu banai na ase. Iman sundor pa etu moikhan banai na ase. Etu sob custom seat covers khan moikhan sob yate facility avail kuri ase. And etu khan carrier hobi, leather hobi, grill hobi, sob moikhan imported di kena ase etu saman khan. And etu Jimny bi ene rakha nai etu moikhan, etu Jimny bi moikhan lucky draw na, lucky draw kuri ase. Etu lucky draw bi moikhan like North East te rural tourism promote kuribole moikhan etu lucky draw kuri ase. To apni khan khushi paise koile yate ahina bi apni tickets lobo paribo. Moikhan pan India and like abroad te moikhan ticket di ase. Sale tu hoi ase. Acha, mane ticket system kurina jai ase. Kiman ase price? Price tu apna 15 prize ase. To first prize tu Jimny ase. To enka nisna manu khan bisi koi de, moikhan fake kuri ase, like moikhan fake ase, gari loa nai na. Etu nimite gari khara kuri dise. Apni ahibi, sabi, suku pa sabi, tar piche ticket loi na. Etu apni la khushi ase. To thik ase, apni duijon partnership ekelote apni duijon kurina ase na. To kiman deri apni hoi etia yate khulina ase, hoile bi dusra stage te bi apni khan eneko parts khan kurina age te bi kurina ase na kineka ase? Hoi, etia example, etia Dimapur te tu moi mola sati Kavi logot tie up kurise. But alag North East jaga te moikhan bisi hobi, like Mizoram hobi, Shillong hobi, Arunachal hobi, sob te moikhan supply kurina ase. Ji bi parts hobi, Isuzu la hobi, Jimny la etia latest product khan tu like North East te supply kura tu bisi kom thakisile, but age pa moikhan supply khan bisi kurina ase de. To any gari la parts hobi moikhan everywhere North East, pan India tu nokobo, kile koile napara kam tu moi kitabhi nokoi, but North East te moikhan next day delivery moikhan tu sob jaga te kuri ase. Hoi. Okay, thank you so much. To itu ase AK Custom, yate Burma Camp te aji store khuli kena tahan service dibole laga. Etia janai dise. Bhal kotha tu tahan itu alag store nohole alag dukan khan ke compare kurise koile reasonable laga price koi thake hoile bi, reasonable hoile bi, itu laga dusra dukan khan ke compare kurise koile tai duijon la ekta pocket friendly ase koise. Aro itu ekla nohoi kena tahan delivery service hoile bi aro yate nijor mechanic lagai kena apni khan ketia ahibole mon ase yate ahi kena apni khan itu service lobole tai duijon aji AK Custom tu aji khuli kena public khan nimite kun service lobole mon ase, kun makeup, gari makeup kuribole mon ase, yate AK Custom te ahi kena apni khan itu service lobo paribo. Eneka kobo aro update kuri thakibo. Moi Adonai Ere with camera person Wang for Hornbill TV, Dimapur.